Дзӕуджыхъӕуы фӕзынд дубляжы ног студи. Бӕстыхай сифтонг кодтой нырыккон техникӕйы. Сфӕлдыстадон лаборатори официалон ӕгъдауӕй нӕма байгом, фӕлӕ ныронг актертӕ ныффыстой мультипликацион киноныв «Лео и Тиг-ы 10 серийы. Проект «Родная анимация» 5 азы дӕргъы сывӕллӕттӕн лӕвар кӕны мультиктӕ мадӕлон ӕвзагыл. Ирон ӕвзагыл сдзырдтой Маша и Медведь, Фиксики, Три богатыря и Шамаханская царица. Дарддӕр актерты зӕрды ис кинонывтӕ тӕлмац кӕнын. Проект ӕххӕст кӕнынц ӕхсӕнадон организаци Ирон Федерацийы хъӕппӕрисӕй, культурон хъӕппӕристы президенты фонды ӕххуысӕй. Сӕйраг хӕс – ирон ӕвзаг бахъахъхъӕнын. Махӕн нӕ сӕйраг нысӕнттӕ уый сты, ӕмӕ цӕмӕй нӕ сывӕллӕттӕ рӕзгӕ фӕлтӕр фидардӕр кӕной сӕ мадӕлон ӕвзаджы зонынӕдтӕ, уый. Ӕмӕ уый тыххӕй мах ас адӕмӕн нӕ кусӕм, фӕлӕ сывӕллӕттӕн кусӕм. Ӕмӕ сывӕллӕттӕн гыццыл хистӕр сывӕллӕттӕ чи сты, уыдон та уыдон уарзынц ахӕм кинонывтӕ ӕмӕ Человек-паук, зӕгъгӕ, адӕймаг хӕларгӕй схонон ӕви Мстительтӕ ма кӕд бахӕццӕ уӕм ахӕм хабӕрттӕм дӕр уӕд тӕлмац кӕндзыстӕм. Ирон анимацион кинонывты архайын мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Фӕцыди уымӕн ӕмӕ нӕ кинонывты хъайтартӕ дзурынц иронау, нӕ диссаджы къорд кусынц ӕмӕ зӕрдӕбынӕй архайынц, цӕмӕй нӕ фӕсивӕд нӕхи мадӕлон ӕвзагыл дзурой ӕмӕ йӕ уарзой.